Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya di Kapolaga Channel. Oke, di video kali ini saya akan memberikan ilmu yaitu cara penyadapan pohon kapulaga. Cara ini yaitu untuk mengambil air dari pohon kapulaga untuk dijadikan obat. Obat ini bisa berguna untuk seperti pengobatan untuk yang sedang batuk, bisa untuk sakit asma juga bisa. Daripada penasaran, ini dia caranya nih. Oke, bos. Ini dia nih. Langkah pertama, kalian sediakan dulu botol aqua. Terserah mau botol bekas aqua, mau buat botol bekas apa, yang penting bersih dalamnya. Oke, yang kedua kalian siapkan pisau. Gunanya pisau ini untuk memotong si ujung kapulaga ini. Kedua, gunakan tali. Oke, kita lanjut aja ke videonya. Pertama-tama kalian potong aja dari sini nih, sekitar ukuran 1 jengkal. Dari ujung sini, dari ujung pucuknya sampai ke sini 1 jengkal. Kita potong aja dari sini nih. Nah, kalau udah dipotong kayak gini, silahkan kalian aqua yang tadi gunanya untuk menampung si air kapulaga yang kita akan sadap nih. Caranya gini masukinnya. Usahain ujung ininya ini, ujung aqua ini nih tertutup sama si daun ini, si daun kapulaganya, biar tidak masuk air hujan nih. Gini caranya tuh. Caranya bro nih. Nah, peran tali ini untuk tali di sini nih supaya tidak lepas nih. Supaya tidak lepas tali si botol aquanya, supaya tidak lepas nih. Terus yang satu lagi di sini, yang satu lagi di atas. Ini gelap bro nih. Caranya gini. Dulu nih tali dulu. Mantap, mantap. Nah, kalau udah kayak gini nih, usahain si pohon kapulaganya agar melengkung ke bawah, jangan sampai ke atas. Harus di melengkung kayak gini nih, tuh melengkung kayak gini harusnya, supaya si air tuaknya bisa turun ke botol kapulaga yang ada di bawah itu tuh. Oke, cukup dipahami. Ini manfaat banget, berguna banget bagi kalian yang lagi mempunyai penyakit batuk. Ini cocok banget buat kalian. Saya juga sering menggunakan cara ini untuk mengobati batuk, ataupun kemarin juga ada yang sakit asma kayak gitu, diberi ramuan dari tuak pohon kapulaga ini. Cukup, alhamdulillah cukup bermanfaat banget, bisa meredakan. Oke, cukup dipahami caranya. Jika belum dipahami dengan cara ini, silahkan kalian di bawah tinggalkan kolom komentar, tulis aja kolom komentar di bawah ya. Oke, nih sekali lagi buat teman-teman yang ingin menuak pohon kapulaga untuk di
ambil airnya, usahain si pohon kapulaganya ini tuh melengkung tuh kayak gini nih. Ini aja contohnya ya, tuh melengkung kayak gini, supaya si air dari pohon kapulaga ini bisa turun ke botol yang di bawah. Ini jaraknya sekitar, tunggu aja 3 hari, tunggu aja 3 hari, pasti ada airnya kok. Ntar saya akan videoin cara pengambilannya, oke? Mungkin cukup sekian dulu video dari saya. Jika bermanfaat video dari saya, alangkah baiknya kalian tekan tombol subscribe yang warna merah di bawah, karena subscribe itu gratis. Oke, mungkin cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.